Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita masih pada punya hidung? Ada? Alhamdulillah. Alhamdulillah saya masih punya hidung. Hidung ini roghima anfu rajulin dakhala alai Ramadan suman salakha lam yughfar durubuh. Tadi detik-detik Kiai Haji Muhammad Saleh turun dari mimbar ini masalah ampunan. Mudah-mudahan kita dapat ampunan. Amin. Walaupun baru amin ya. Roghima anfu rajulin. Roghima anfu. Sumpung hidung seorang laki-laki. Dakhala masuk, telah masuk alaihi kepada laki-laki itu Ramadhanu, bulan Ramadan. Summan salaho, lalu Ramadan meluncur, pergi tanpa pamit, hilang tanpa jejak. Lam yughfar dunubuh, tidak ada bekas lewat Ramadan mendapat ampunan Allah dari segala dosanya. Karena hadis inilah maka para ulama mengatakan, saya bukan ulama, para ulama mengatakan bulan Ramadan yang penuh ampunan, penuh rahmat, penuh ampunan, segala penuh, dan penuh pembebasan dari api neraka. Jadi bulan Syawal mah teu pinuh. Kalaupun tidak kosong sama sekali, rahmatnya kurang, rahmatnya di bulan Syawal. Kurang Allah mengampuni umat manusia di bulan Syawal. Kurang Allah membebaskan manusia dari neraka. Jangan diartikan begitu. Makanya barusan lao. Karena ada lao itu penyesalan bagi orang yang tidak melakukan sesuatu dulu. Menyesalnya sekarang. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Qalu, mereka ngomong. Siapa mereka yang ngomong? Orang-orang yang lagi dikusrang-kastreng di neraka sa'ir. Tahu dikusrang-kastreng? Dah itu. Wa qalu, mereka ngomong. Siapa mereka? Orang yang sedang berenang di neraka sa'ir. Lau kunna, kalaulah dulu kita nasma'u, mau dengar ilmu Allah tuh. Mau dengar jalan yang baik. Suara yang mengajak kembali kepada Allah. Mau dengar, kalau dulu mau dengar dan mau mengerti, nak kilu. Makunna, sudah pasti kita tidak akan seperti ini ya. Gitu. Itu lagi guntreng, bahasa Sunda guntreng. Tahu guntreng? Jadi ngomong satu sama lain di neraka sa'ir itu ya. Di neraka sa'ir itu pada ngomong, kalau dulu aku tidak begitu. Mungkin kita tidak begini sekarang. Kalau dulu mau dengar, nggak mau dengar. Saya mah kalau sudah baca doa manakib mah pulang saja. Ilmu mah nanti lagi. Nah itu lakunna itu. Itu ihwan-ihwan yang tidak perlu ilmu. Makanya pengarsa Abah ngasih nama masjid ini Nurul Ulum. Mudah-mudahan kita menerima terangnya ilmu Allah. Bukan hanya dari kitab Miftahus Sudur yang tipis kecil itu.
tapi dari yang membuat Miftahus Sudur. Bukan terangnya lampu ini supaya bapak-bapak ibu jelas lihat muka ini, bukan. Ini mah merem. Tidak terang ini mah, masih gelap ini. Banyak yang tersembunyi dengan sinar ini. Kita lagi belajar zikir. Ya lagi belajar. Alhamdulillah. Kita mau begini. Ini kesedot kita ini. Tidak diundangkan ya. Saya nanti dapat undangan tuh. Institut Agama Islam Latifah Barokiyah. Pondok Pesantren Suryalaya. Setiap menghadapi wisuda, suka ada pesantren sarjana. Suka dapat undangan. Untuk pesantren, untuk santri kilat. Yang akan diwisuda, disantrikan dulu. Santri kilat namanya. Seperti kita ini santri kilat. Nah, nanti yang 165 sudah ada yang mesti daftar yang barusan ceramah tausiah singkat Neng Ipah tadi. Mana orangnya? Nanti daftar supaya bisa tambah ilmu dakwah. Kalau saya mah manual, tidak pakai ilmu dakwahnya, suka-suka. Saya mah bukan sarjana dakwah, bukan. Bukan sarjana jadi. Kalau Kang Daniel sarjana jadi. Kalau saya mah jadi sarjana. Lulusan Fakultas Kastrologi. Uyuhan hirup. Tur manggeus areuweus naringgalkeun babaturan dakwah teh. Masyaallah aya keneh di kieu na. Bari ngaliwat teh tadi, masyaallah ya Suryalaya jadi kieu, jelema ningali dak kieu. Masyaallah. Tadi mah kulampreng, tahu kulampreng? Kulampreng sendiri. Yang ditarikin juga seorang. Ada orang datang, dari mana? Dari Bandung. Ya, tunggu. Nanti abah mau jalan-jalan dulu. Begitu. Jalan-jalan, saya di belakang, beliau di depan. Yang mau ditakin, sana ke Suryalaya. Abah ke sini, kemana? Pulang ke Suryalaya, mau sholat zuhur. Tetap aja ada tetap satu yang tadi. Sekarang mah dikobok. Dikobok. Ikan kecil, murai, dikobok. Kan berapa ratus itu kan. Sampai perentul begini, alhamdulillah. Ini tidak cukup masjid. Kalaupun bikin masjid 10 kali lipat ini, tidak akan cukup. Untuk orang yang suka ini. Tanpa ada undangan. Ini akhlakul karimah. Kata akeh orang tua protokol Manaqib Bandung Suryalaya yang dikritik oleh orang pinter kayak tidak ada lagi orang katanya protokol itu lagi orang tua karena tidak tahu akhlakul karimah. Abah yang nunjuk dikritik ya. Kalau dijawab oleh pengarsa Abah, sebelum ada orang ngomong itu, Abah sudah dia jawabannya. Jangankan dibawa oleh kita, dibawa oleh Nabi saja dikritik. Malah Nabinya disebut gila. Kita mah baru disebut kayak orang gila. Nabi disebut gila beneran. Ya ayyuhalladzi nuzzila 'alaihi dzikru innaka lamajnun. Ya ayyuhalladzi nuzzila hei orang yang diturunkan kepadanya zikir, engkau gila. Oh dikirnya kayak orang gila ya? Oh iya. Yang ngomong yang gila. Yang gila beneran. Yang dikirnya yang kayak orang. Ya, kalau orang gila zikir mah para gila. Ya, kalau orang gila zikir harus mau gila harus. Mesti mau gila.
Alhamdulillah tanpa undangan penuh sampai yang nyandar di gedung serbaguna. Di depannya motor, kata saya enak, ngantuk tinggal goledak. Kita mah enak, oleh abah mah dikasih enak. Di Suryalaya saja bisa tidur nyenyak, bagaimana di rumahnya? Saya mikir saya. Bukan peneliti, bukan karena mata melihat, ini nggak dengar ya. Kemana Kiban? Kok sekarang berangkatnya? Oh mau nginep di Suryalaya. Nginep tuh dah. Kan dari sini saya pulang. Kalau setiap dari sini saya pulang. Setelah saya tidak ke madrasah, sepulang dari sini ke madrasah, 7 tahun berturut-turut saya tidak pulang. Setiap dari sini turun ke madrasah dan duduk di belakang sandaran kursi pengarsa abah sampai menjelang subuh. Setiap 3:30 atau jam 4, pengarsa Umi membuka pintu untuk awas masuk ke kamar. Setelah 7 tahun berturut-turut saya berhenti. Saya sudah di wisuda. Ini wisudanya. Setelah ini dicopot dari tangan beliau dan dimasukkan ke jari saya sudah tidak masuk lagi. 1 triliun tidak akan dijual. Sudah pulang ke sini. Pulang ke sana, ke Ciceri, ya. Bukan untuk molor ke sana, bukan. Maksudnya supaya tidak molor saya di sana. Bolak balik sana. Tidak colak-colak sama ibu, tidak. Memang saya belum pernah diajak. Dan saya tidak ngajak kalau pulang di sini, bu, colak tidak. Kerja, turun. Dari situ orang para pedagang pada tidur. Jadi kalau mau nyuri kopiah, mau nyuri apa, bisa itu. Kalau mau jadi pencuri, kalau sudah 2:30 kan pada tidur. Udah. Tapi kan ada kamera tersembunyi kan. Di mana kamera tersembunyi? Ada, kita di sini ada kamera tersembunyi. Terus jalan. Pas mau masuk masjid juga, terus. Pas masjid, datang ke masjid, ada sajadah yang ada kopiahnya saja. Ada yang sorbannya saja. Ada yang kantongnya saja. Orangnya sudah lagi ke air. Ada yang masih di masjid. Saya mikir usil. Di Masjid Suryalaya bisa kerek kumaha di imahna itu jangan. Bagaimana di rumahnya di Suryalaya bisa tidur nyenyak. Kapan berlatihnya atuh? Mama guru agung Syekh Tolhah bin Talabuddin Kalisapu, gurunya pengarsa abah sepuh. Kata beliau guru agung pengarsa abah kepada saya cerita tentang abah sepuh. 9 orang yang paling pintar pilihan guru agung itu, yang paling warok, yang paling kuat mujahadah melawan dirinya abah sepuh. Di dalam ujian Pantohir, apa Pantohir? Ya, Pantohir sudah lulus segala macam, tinggal Pantohir istilahnya. Iya.
Lah pantau terakhir itunya. Sudah pintu ini buset terbuka, pintu ini terbuka, pintu ini terbuka. Pas pintu terakhir bantal. Bantal. Abah Guru Agung Syekh Tolha membagi bantal kepada 9 orang muridnya. Di antaranya pengarsa Abah sepuh. Semua yang 8 itu tidur. Memang bantal itu untuk salah tidak? Tidak. Kenapa? Dibagi, dikasih, dan bantal fitrahnya dibuat untuk ditiduri. Normal? Normal. Yang tidak normal Abah sepuh. Bantal itu tidak ditidurin, disimpan di kepala. Yang dikritik berurusan sama Ki Soleh. Supaya tawajuhnya lama. Disimpan di kepala bantal Abah. Normal? Tidak normal. Yang normal mah bantal ditidur. Jadi padahal sama-sama santri Syekh Tolha di madrasah Syekh Tolha. Bantal dari Syekh Tolha. Seguru, seilmu. Tapi ada yang beda. Guru kita. Alhamdulillah. Cobalah mulai malam ini mah di Masjid Suralaya belajar gini aja. Belajar. Kalau tidak belajar mana bisa? Tadi kan kata Kiai. Bisa itu karena biasa. Kalau tidak biasa mah nggak bisa. Orang riak juga penting belajar. Orang lain takut sama riak. Orang sudah bertorekatnya jangan takut riak. Justru penting yang riak itu. Tuh, beda kan? Apa arti riya? Segala ibadah dari syahadat, sholat, zakat, puasa, dan haji itu 5 macam ibadah riya semua. Kenapa riya? Apa riya? Terlihat mata orang, terlihat mata malaikat. Syahadat bergerak, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu Rasulullah. Terlihat, terdengar. Riya. Karena kalau tidak dibunyikan, tidak sah. 2 kalimat. Kalimatai syahadat. 2 kalimat. Wakil matun labdun. Al-labdu huwa as-sautul mustamil. Lafaz itu suara. Bukan lafaz kalau tidak bersuara. Suara itu hanya sampai telinga orang. Suara syahadat, suara riya. Suara adzan, suara riya. Suara baca Quran keras, suara riya. Suara dzikir jahar, suara riya. Kenapa? Kedengaran orang, kedengaran malaikat. Salat sama. Zakat mesti riya dong. Oh, kalau tidak riya mana dikeluarkan zakat? Kita mesti lihat. Dompet diambil mesti dilihat. Ya kan? Dilihat. Pegang tangan kiri, buka tangan kanan, dipilih sama tangan. 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, 5.000, 2.000 yang baru, 1.000. Yang 1.000 yang diambil. Kenapa? Kenapa? Terus dikeluar, diangkat yang 1.000. Karena riya ini. Saya lihat, malaikat lihat. Walaupun digini-gini juga. Supaya tidak terlihat. Digini-gini. Berarti nggak cuma 1.000 digini-gini. Lagi yang digini-gini. Ditutup, takut riya.
Mana bisa memasukkan uang kalau tidak dilihat lobangnya? Supaya tidak riak Masya Allah. Saya simpulkan, selain zikir semua riak. Yang tidak riak mah hanya satu, zikir. Jadi kalau kita tidak punya zikir, tidak punya bulldozer atau lokomotif yang membawa Syria ini semua. Bukan Syria itu Sam. Bukan negara Sum, bukan negara Sam, bukan. Syria bukan itu. Syria, Mangria itulah. Atau Waria gitu, Waria itulah. Salat, apalagi imam. Pilih imam juga. Paling tua, tuanya sama, paling pinter. Pinternya sama, paling bagus bacaannya. Bagusnya sama, paling fasih. Fasihnya sama, paling panjang suaranya, panjang lehernya. Lehernya panjang sama, paling duluan ngejedog di tempat eta. Artinya imam itu harus lebih dari yang lain. Ria. Kenapa ria? Orang kalau tidak terlihat berarti tidak ria kan? Ngumpet aja imamnya di luar. Kan harus terlihat. Wa ayya'lama intiqalati imamihi. Makmum itu harus tahu perpindahan sholat imam. Jadi imamnya jangan ngumpet. Gitu. Atau imam jelas, makmum ngumpet. Makmum ke radio. Harus ada ayya'lama intiqalat. Wa ayyatawafaqa nadmu salatihima. Imam makmum harus tawafuk. Selaras serasi. Zakat, ria, puasa. Terlihat ria itu, terlihat orang puasa dan tidak puasa juga beda. Haji, wah apalagi itu mah ibadah rame. Walimatus safar. Kenapa rukun Islam nomor 5 ada walimatus safar? Mau sholat tidak walimatus safar? Pasang tenda, ngundang orang. Ada apa? Walimatus safar. Mau kemana? Mau sholat. Mau menunaikan sholat, rukun Islam nomor 2. Kalau haji pakai walimatus safar. Minta doa ke sana sini. Mudah-mudahan bisa balik deh. Atuh ulah wesa kalian ke Mekah. Can indit geus minta doa si bisa balik. Tina teu tuman-tuman ibadah ria ada. Belum berangkat sudah mohon doa mudah-mudahan bisa balik. Coba bayangkan. Berangkat juga belum. Ada orang Lampung di sini ada. Seperti di Lampung kiai sarjana nanya sama saya. Pak bagaimana kalau masuk torekat terus saya keluar dari torekat itu. Saya tidak mengamalkan torekat itu. Bagaimana hukumnya? Apa sanksinya? Tah pertanyaan teh di Lampung teh. Di Bandar Lampung itu. Bukan di Ganjrung, Cikadu, Ciceri, Pasir Cangkuang. Di Bandar Lampung. Taruh bandar. Bagaimana kalau saya masuk torekat? Terus saya keluar dari torekat itu. Tidak mengamalkan torekat itu. Bagaimana? Hukumnya dan apa sanksinya? Nanyakan hukum jeung sanksi. Asup torekat, keluar tengah ngamalkan. Asup naga acan. Pengalaman nepi kalau bahdinya eta hirup itu kuring teh Pak sini Pak mana yang nanya itu ngacung anggota DPR Pak sini sudah cukup di sini itu mah keras kursinya ini mah empuk kata saya
Di DPR marah berantem dulu. Ini mah kosong. Yuk sini. Ayo guys deketnya kuken ditanya, Bapak sudah masuk tarekat? Belum. Kok belum masuk sudah bicara keluar gimana? Masuk aja dulu. Nanti udah di dalam cerita keluar. Cek uing teh. Jangan diterima ibadah Ramadan saya sebulan kalau tidak begini ngomong sama orang Lampung di Lampung itu. Saya tidak berpikir dari sudah layak kalau ada yang nanya begitu, jawabnya begini. Tidak pernah saya. Tidak pernah bagaimana kalau ada yang nanya mau kemana jawabannya, oh mau ke Suryalaya. Kalau ada yang nanya, itu kalau kan. Jadi kita jangan berpikir yang nanya. Ada yang nanya, jawab. Kalau tidak ada yang nanya, jangan jawab. Al-jawab ala qadri sa'il. Jawab itu sesuai yang nanya. Yang nanyanya tukang mancing, ya jawab. Yang mengerti dengan tukang nyabit rumput. Jawabnya sama dengan sesuai dengan otak tukang nyabit rumput. Yang nanya tukang gergaji, ya tukang tembok, ya beda lagi. Gitu. Tukang asin beda lagi, tukang terasi beda lagi, tukang garam beda lagi. Seniman beda lagi, artis beda lagi. Tuh, seperti kemarin di Hotel Grand Hyatt di Jakarta. Artis Iis Sugianto. Sekeluarga artis itu. Minta ditakin. Sebelum ditakin banyak nanya. Ya macam tadi itu. Belum apa-apa sudah nanya bagaimana kalau itu. Makan aja dulu kata saya. Thariqat itu diceritakan 100 tahun tidak akan terasa. Makan saja dulu. Jadi dalilnya itu pahit sigit pahang akan kesed telang. Itu dalil akurat itu. Kumaha aing wae kitu. Hulu aing bibir aing latah aing beheung aing teu ngeujeum nu maneh. Gitu. Itu dalil akurat. Kata pengersa Abah, kalau kita keluar bahasa Sunda, mun urang ti imah keluar mawa pacul, bebeja ka pamajikan rek macul, datang ke jalan aya nu ngajak ngobrol, montong di layanan, eta tengah halangan gawe. Mudah-mudahan Haji Mursidi tidak ngerti. Kalau kita dari rumah sudah cerita sama istri bawa cangkul, ingin nyangkul ke sawah. Datang ke jalan ada yang ngajak ngobrol. Itu hambatan itu, rintangan itu, penghambat itu. Penghambat perjalanan. Ulah dia, jangan dilayani kata Abah. Nanti ngobrol setelah saya macul. Nanti kelihatan istri saya ngelihat, kok katanya mau kerjanya malah ngobrol. Buktikan kerja, kata Abah. Maksudnya apa? Dalil itu, dalil akurat untuk pengamal tarekat Qadir Sabandiyah. Apalagi kiainya yang nanya. Masa kiainya nanya? Salah. Bapak, sanes ka abdi nanya anak, tuh kajian gawas, tuh kajian soleh, kajian. Jangan nama nanya sama saya, Pak Kiai nanya sama saya tentang tarekat, ini yang namanya kiamat. Gitu, jawab. Harusnya saya nanya sama Bapak, bukan Bapak nanya sama saya. Ini yang dikatakan tanda-tanda kiamat, matahari terbit dari sebelah barat. Sampai kiamat tidak akan ada matahari terbit dari sebelah barat. Terbitnya sebelah timur, terbenam sebelah. Maksud matahari terbit dari sebelah barat itu, kiai nanya tarekat sama ecek-ecek. Yang lagi belajar tarekat, maksudnya mengganggu supaya tidak mengamalkan tarekat. Elah, jangan apal ini pelan-pelan pengacan karena tarekat. Bahasa orang tidak batal wudu saja tidak tahu, jampe wudu saja tidak tahu, masuk tarekat supaya berhenti. Itu gangguan, itu ngajak ngobrol namanya. Jangan didengar. Gitu. Nu ngariung kabeh lutung, nu ngaregreg kabeh monyet jelema aing sorangan.
Huma aing tugas aing mah iya. Itu pendirian. Pendirian. Kalau gangguan dari luar bisa dilawan begitu. Tapi kalau gangguannya sudah dari dalam diri sendiri, waduh. Tenggelam. Seperti murid Imam Hanafi. Imam Hanafi, murid. Ulama semua tahu Imam Hanafi itu siapa. Gurunya 3 imam. Mujtahid. Gurunya Imam Maliki, gurunya Imam Syafi'i, gurunya Imam Hambali. Paling tua Imam Hanafi itu. Bukan sufi, tapi mutasawwif. Bukan mursyid, tapi wali. Kang mau kemana? Mau sholat di sana, di mana? Di itu di laut, di atas laut. Kata Imam Hanafi. Saya ikut kata muridnya. Boleh, tapi saya memang nggak bisa jalan di atas air. Gampang, kata Imam Hanafi kalau mau. Di mana ya? Sebut aja ya Hanafi, jalan. Jangan ragu-ragu. Jalan, jangan ragu. Wamsi, jalan. Ya Hanafi, jalan. Jangan apa iya. Masa ada apa ya mah? Tegerlep. Begitu. Ya Hanafi, jalan. Itu anak di atas air. Imam Hanafi mah menyebut ya Hanafi. Da anjeunana ieu teh aya kitabna, karena teh sakieu kitabna teh tah. Hargana teh 10.000, uing meuli tahun 70 eta teh tas ngaji tidak mau dibacakeun di Doroh Kidul. Dibere amplop eusina teh 10.000. Dibelikeun kana kitab eta. Alhamdulillah. Nepi ka ayeuna aya namina teh Syawahidul Haq. Cerita Imam Hanafi miwarang ka muridna nyebut ya Hanafi. Pengersa Abah mah demi orang nyebut ya Abah kan. Karena setiap orang datang diperkenalkan langsung diantarkan kembali kepada itu. Kalau ini mah belum, mungkin santri baru mungkin ya. Itu murid Imam Hanafi santri baru. Begitu nyebut ya Hanafi jalan. Itu pikirannya robah pikiran. Ada robah pikiran. Ya Hanafi, apa tidak lebih baik kalau nyebut ya Allah? Dikerebek. Baru ngelamun. Baru melamun. Apa tidak lebih baik kalau nyebut ya Allah? Teu mikir. Ya Allah ecek-ecek. Yang ya Hanafi di pewarangku. Nu kena sareng Allahnya beda. Nu diteuleum kana cai pan modar. Apaan itu teuleum di Allah mah ngahirupkeun nu modar. Ari sia kunaon? Kieu bahasana, bahasa Arabna. Antal Hanafiyya ta'rifuhu. Anta al Hanafiyya ta'rifuhu. Fa kaifa billah? Antal Hanafiyya ta'rifuhu. Kamu lu ka Hanafi kenal. Ai ka Allah kenal maneh henteu? Gitu. Tahun maneh geus kenal ka Allah mah. Aing oge moal nitah nyebut ya Hanafi. Pasti aing nitah maneh nyebut ya Allah. Kustab mamah maneh mah tanji talkin. Dan apal dikir hopi. Sebutnya ya Hanafi. Itu. Dikerebek. Disalametkeun ku Imam Hanafi. Gitu. Abah mah ka urang Suryalaya. Tara ain, tara mibarang sebut ya abahnya. Pan ai pitah mah di luar. Sae nama tarekat teh. Ngan eta wae di mana keur sakarat teh kudu nyebut ya Abah. Ya Abah. Ya. Di mana eta ti mana manggih nu kitu eta. Ih aya we nepi we kana ceuli teh. Maklum atuh tukang pelancongan. Atuh ngalancong teh nepi ka Tegal Kerud atuh. Di mana Tegal Kerud? Tegal Kerud. Batu anu ngajalung kiring sagede-gede imah teh paranti kerud ngasah kuku. Mana kieu teh ya teh ujug-ujug ka Istiqlal, ka Tegal Kerud heula. Jadi lama aya orang-orang Tegal Kerud ka Suryalaya, da mana kieu di Tegal Kerud atuh di ditu.
ti Wiramare ti batu lain batura ke naon ciroke masyaallah pameupeuk sancang sancang teh naon sancang naon hah mong leuweung sancang teh pan ieu teh orang kampung ieu teh cung orang kampung ai di kampung ke kota. Sekarang Manakiban masuk kota. Dulu Abri masuk desa. Ini Manakiban masuk kota. Alhamdulillah. Urut naon? Urut tengah layanan anu ngajak ngobrol. Oh, nurek ngoret. Nurek nyugu. Ulah bari ngobrol sing husu anu ngaragaji teh handap pepereuneuyan ti luhur ungkug-ungkugan terus sing husu ulah bari kekereuceman teh sabab bisi kapireup beunang leluhur ungkug-ungkugan handap pepereuneuyan patarik-tarik ragaji we ulah diajak ngobrolkeun cenah aya gawe pan eta urut gawe bapak-bapak eta alhamdulillah gawe ieu teh daramun nu bapak urang teh digarawe moal perentul kieu ieu teh lain heureuyan lain heureuy supaya seuri bukti puluhan juta murid Suryalaya teh alhamdulillah saur pangarsa Abah ge kawalahan terang kawalahan tidak terlayani banyak tuh orang yang tadinya mengatakan teu kudu salat nu penting mah alus hate tadi ceramah di dia semira nasional pada tete urut teu kudu salat nu penting alus hate pangarsa Dr. Seto Mulyadi di Australia balik hanya untuk menunaikan tugas ke Suryalaya hari Selasa pulang ke Australia khidmat ka guru alhamdulillah ceuk uing nu alus hate teu salat hatena geus alus tinggal salatna anu geus rajin salatna nepi ka hideung tarangna tan alus hatena tinggal ngadangdanan hatena nupang alusna mah salatna rajin hatena alus nu matak dikirna dua keur ngalusan keur ngalalembesna teh hiji dikira anu gede dua dikira anu teu kadenge kudu sanes hiji dikir ria kedua dikir ikhlas maksud ria ceuk sim kuring kadenge ku jelema katempo godeuge ku jelema tapi kan ku sabda jalan aya ikhlas jadi dikir ikhlas syahadat ikhlas, salat ikhlas, zakat, saum, haji ikhlas kacanak kudu teu katempo. Da sanajan bari boga mobil Jaguar hargana 5 miliar lamun eueuh anginan mah eueuh onderdil nu teu katempo ku mata moal jalan. Kajeun 5 miliar harga Jaguar pecah ban ngajedog di garasi 5 miliar ku 2.000 perak bisa mogok kan angin mah seberapa 2.000 eta di Prapak mah 500 ya memang di Jawa Tengah mah Jawa Timur sandang pangan papan murah makanya Jogja jadi disebut kota pelajar karena kos-kosan murah, makanan murah, beda dengan di Jawa Barat. Itu. Di sana 500 satu ban mobil, di sini mah sudah 2.000 sekarang mah. Ya. Angin onderdil teu katempo. Onderdil pang murahna teu katempo ku mata. Tak onderdil ikhlas mah nu eta. Kabeh onderdil lia. Nupang riakna bodina katempo
body aduh atuh jaguar teh jokna katempo mesin katempo nu teu katempo mah angin. Tidak boleh menyepelekan onderdil yang tidak terlihat. Angin yang akan membawa terbang. Tidak akan ada jemaah haji Indonesia kalau tidak ada angin. Pesawat tidak akan terbang. Sadu mua ngapung eta pesawat. Lamun kempes bana. Sok lah. Wani gelut urang mah. Sok wani gelut. Mun aya pesawat terbang bisa ngapung beri kempes moal aya. Apa lempeng heula di darat pesawat teh. Nah, dihirupan heula. Di darat muter we lalaunan eta teh keur ngencengan jerona eta teh. Mun urang mah dikir hopina. Mata suruh pangrasa abah, mana bisa husu dina salat ngan 2 menit. Ai dina waktu anu lega, blank. Diajar husu salat teh di luar salat. Nu mata husu mah ti heula dipasikeun ku Allah memeh salat. Gitu. Moal husu salat, mun teu boga husu memeh salat. Husu keur salat teh mun boga memehna. Dan Nabi oge dipasikeun husu teh memeh aya salat. 12 tahun sebelum sholat husu dulu. Naon husuna lain tuur husu mah hate. Alam yakni lil ladzina amanu an tahsya'a qulubuhum li dzikrillah. Nah can waktuna jamanu iman husu hatena kana zikir ka Allah. Lain husu hatena kana salat, husu hatena kana zikir. Ai prung teh salat. Dah husu geus 12 tahun nya husu salatna. Ai urang untung daek salat. Husuna di mana keneh. Keun bae surah abah ulah kecewa. Deges diteundeun dina diri urang. Ayeuna mah moal aya bisa ngaluarkeun boro-boro jelema malaikat ge moal aya bisa ngaluarkeun husu nu urang ti Allah lewat guru agung nu diteundeun dina hate urang. Moal kaluar deui geus napa saur abah ge. Nap? Le nempel napa? Nempel mah sorban tuh. Buka. Baju nempel. Napa mah kulit. Jeung daging. Tuh. Nah hiji. Kulit sakulit sadaging. Alhamdulillah. Moal aya nu bisa ngaluarkeun. Moal aya nu bisa. Seperti moal aya nu bisa ngasupkeun iwati atas ijinna. Nu teu manang idin moal bisa ngasupkeun. Nu matak nu ngasupkeun teh nu keng idin. Sanes manahanana anjeunana nu ngasupkeunana mah ya mukakeun wungkul. Kajian teh Kang Sahrul aya di Sulawesi Utara. Uing aya di Jakarta, dah hayang diajar dikir, bisi kaburu paeh mun diengkekeun. Sok ayeuna wudu ceuk uing. Nu nalkeun lain uing, bukan saya, guru kamu Sahrul. Abah Anom di Suryalaya. Tidak ke Sulawesi abahnya. So, menghadap ke kiblat. Saya menghadap kepada kamu, guru kamu bukan saya. Abah di Suryalaya. Talkin. Padahal ku HP leutik. Sadia HP anak teh. Pulsa na nu loba cek kuring teh. Gitu. Bari teu ngirim eueuh, pulsa na mah teu ngirim manehna teh. Enak aja. Baterena sing bisi keur tengah-tengah nalkin modar HP-na. Nah, jadi kamalinaan, jadi katagihan. Ada teman saya mau belajar zikir. Sok setelah. Ini tanggal 27 Ramadan teh. Saya punya jamaah sholat tasbih katanya. Nanti tanggal 27 ada berjamaah sholat tasbih. Setelah sholat taraweh terus wirid, khataman, terus sholat tasbih. Mereka yang belum talqin sudah ikut zikir nafi isbat. Nafi isbat itu la ilaha. Istilah dia nafi isbat. Bagaimana kalau ditalqin? Nanti boleh berapa orang? 40 orang katanya gitu. Sok
asupkeun teh kana pengeras suara tina HP teh sok ditarikan cek uing teh. Sarua nun yang nakin bukan saya, tapi guru saudara-saudara pengeras Abah. Saudara talkin lagi. Ayeuna teh jalan terus lewat HP wae. Siga naon beungeut Sahrul teu nyaho. Siga naon beungeut ajan kaos teu nyaho manahanana ge. Di mana-mana ti internet nomor HP na oge. 087 8888 555 salapan ta eta nomor HP nu nalkeun Sahrul. Sahrul mah di Sulawesi Utara, Texas bisa nepi. Pane di Ceceri mah Texas aya oge. Texas, Kiai. Lain itu, nu kagungan wilayah, nu kagungan lalakon. Urang mah sakada pelaku, alhamdulillah. Lain penonton orang pelaku. Ditonton ku batur untung orang aya nu nonton urang mah. Kalah kana torekat, tapi berjamaah ngebluk. Tuh, berarti nu geus kana torekat mah kurang berjamaah teh teu bener. Nu can torekat mah teu berjamaah paduli teuing. Tuh, kan geus beda eta teh. Allah kawe kana torekat zakat teh dikaluarkeun. Berarti nu torekat mah kudu ngaluarkeun. Berarti nu can torekat mah paduli teh zakat oge. Tuh. Beda kapan bengkel mobil mah make baju. Bengkel mobil make baju. Hideung calana. Hideung supaya naon? Supaya ledok oge teu kaciri. Aya di rumah sakit. Dokter make baju bodas, perawat make baju bodas, sprayna bodas, kulambuna bodas, catna bodas. Supaya naon? Supaya kotor saeutik oge katempo seperti ihwan nu kerja torekat. Salah saeutik oge dideuleu ku batur teh urang mah. Alhamdulillah dimonitor urang mah. Berarti geus dibimbing ku Allah teh. Gitu. Kalah ka we. Kana torekat. Aya ka pamajikan galak kreng. Popolotot ka pamajikan siga Kangjeng Doso. Ulah malotot ka majikan mah peureum. Gitu. Pan dikalah berarti nu can torekat mah ti popolotot ge teu nanaon. Untung. Ieu teh saur guru agung bageur pangarsa Abah. Pangna dipojokkeun wae nu kalah ka. Loba kalah ka na urang mah. Eta teh bimbingan ti Allah keur urang. Di kanan ti kiri teh hareup dimonitor urang mah. I'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluh walladzina amanu sanes Allah san Rasulullah ku jamun iman ge neuleu ka urang teh nonton matak surah Abah diajar tarekat teh sing aya deuleueun batur pan ria eta teh atuh lamun ikhlas mah make sorban nu geus robek gamis nu geus robek ieu mah tasawuf gitu. Pancur pangarsa Abah kapal sa ajan jajan ajengan acuk nu awios teh tasawuf oge. Eta teh jam 7:30 kuring diajak ka Ciceuri. Alhamdulillah tah ieu aya jas aya jas sasetel. Wih ngadamel jas itu. Jadi partoskeun aku anggona mah teh kana tasawuf kitu. Aduh. Sabab beja pan ai supi teh pakean compang-camping. Abah mah keren. Ai. Sate aya. Opor hayam aya. Pais lauk aya. Kapan ti Surabaya mah orang tasawuf tiluan ka Suryalaya disuguhan tuang wengi sareng pais lauk teh dituang. Saya orang tasawuf tidak boleh makan yang bernyawa. Cerita eta kisah kenundukeun kiai ku kata-kata anu bil hikmah wal mau'izah. Kiai kan, saya orang tasawuf tidak boleh makan. Oh, biar kalau begitu Abah saja kata. Abah ngambil. Sudah Abah ngambil, iseng Abah. Kiai, tolong minjem tangannya. Ditempelkan kan apa lauk teh? Ada nyawanya.
cicing dikitukeun teh. Kiai jauh-jauh dari Surabaya. Coba. Dia tanya, ditempelkan tangannya ke pais lauk, ada nyawanya. Ini sudah mati Kiai. Iya masalah itu di Malaysia. Di Malaysia teh iya. Hirup itu pertanyaan. Katanya orang tasawuf itu tidak boleh makan yang bernyawa. Betul kata saya. Lalu gimana tuh? Masyarakat mesti ditingkatkan gizinya kata menteri. Kata menteri besar eta teh. Tidak boleh makan yang bernyawa. Jadi ikan harus yang sudah mati. Ayam dipotong pakai bismillah Allahu Akbar. Oh begitu? Ya begitu. Di sini ada torekat tidak boleh makan daging. Oh itu mas saya tidak tahu. Jadi tidak boleh menyalahkan ajaran orang. Pakai tanwin. Itu mas saya tidak tahu. Saya utusan dari Suryalaya. Di Suryalaya mah betul tidak boleh makan yang bernyawa. Jadi ikan tidak dimakan hidup-hidup. Ayam hidup-hidup. Harus sudah mati semua kata saya. Gitu. Langsung torekat Qadiriyah Naksabaniyah Pondok Pesantren Suryalaya diterei bulet dah di Malaysia teh. Tadi capek. Iya, torekat bener. Torekat lu bener mah. Pan 100 hektar tah keluar kamu Suryalaya di Sadong Jaya. Tuh. 100 hektar di Sadong Jaya, 25 hektar di Sabah, 217 hektar di Darul Aman, 23 hektar di Terengganu, milik Suryalaya. Dipaparin, lega. Dia mangan sakit, itu mah lega Suryalaya. Pemerintahan sana mau memikirkan. Alhamdulillah kaya. Makanya patapan Suryalaya teh bukan di Gode Bagungkul. Ayeuna nama Kajembaran Rahman. Jembarna lega jembar teh. Rahman lega deui wae geus jembar Rahman teh. Lamun heureut mah Rahim. Rahimiyah. Jembar. Pajar geus puyar leuh ganti ku berang. Angin panggeing dir hitah tanang. Nyebar mancar sinar puyar gelar nyumponan tak kejar. Rek nyuaikeun nyingraikeun nu ngadingding inung peting lir pipinding silir angin ngadalingding berai berang alang sinangling. Aduh ulah dikira teu bisa nyanyi orang torekat cuk sah. Berang aya mah gebrang aya mah geus eueuh nanaon tinggal dikir gede geus di istiqlal dikir gede teh maraneh lalajo ieu mah sangheuk ka neraka teh wing mah hayang jeung la ilaha illallah masuk ka istiqlal. Alhamdulillah tanggal 17 di Kubah Emas, 15 November Semarang, Masjid Raya Semarang. Di Masjid Raya Semarang sudah tiap bulan manakiban. Gitu, wing manggeun bulan sakali. Teruskeun, bukan perjalanan ajaran gaos, perjalanan silsilah ke-37. Mata kuring meunang hadiah ulang tahun ke-67 bulan Ramadan kamari tanggal 14 meunang hadiah ulang tahun. Gitu, sabab aya abawe jomblo geus 15 tahun teu laku-laku. Jadi ku kuring teh dikawin kamari teh. Gitu. Meureun pedah maha manahanana. Da tiap kadinya aya keneh wae tah awewe teh dinya. Gitu. Aya keneh wae. Eueuh nu meuli tah. Sab maha 6 juta. Gitu mas kawinana teh. Terus 37 jilid. Uing eta kataji ku 37 jilidna kuring teh. Oh, dibeli ku uing teh tah. Nu 37 jilid teh tah awewe jomblo teh dibawa ka imah. Aya di gogobro teh teh. Kitab teu laku 15 tahun. Terus dilamar dilanglangan we bisi ku batur. Da dipesenkeun bisi dimahakeun kan pura-pura teu beutuh. Gitu. Geus gableg duit kakara.
gitu. Kemarin genep juta beli hadiah ulang tahun K67 menang hadiah teh kitab 37 jilid. Sama ai dibuka tehnya jilid kahiji istighosatul makhluk bil makhluk kastighosatil ghariq bil ghariq au kastighosatil masjun bil masjun. Cek eta kitab nu jilid kahiji. Makhluk minta tulung kepada makhluk seperti nu titeuleuh minta tulung kanu sarua titeuleuh. Berarti mustahil bisa nulungan sarua titeuleuh. Nu matak tadi diheulakeun. Ai si ecek-ecek mah titeuleuh ngalawan ka guru. Ai guruna mah titeuleuh di lautan mana? Lain lautan eta. Kitu pengertian otak anu sapintas anu wes bablas angine. Jadi di sarua titeuleuh teu bisa nulungan kanu titeuleuh. Atunya meureun eta sarua titeuleuh ieu mah titeuleuh nya cai ku sabab ngabangkang ka guru ngalawan ka guru. Ieu mah guru mah titeuleuhna di Allah. Dina ilmuna Allah sareng musyahadah. Atunya jelas bisa nyelametkeun anu ti mana bisa anu sarua di penjara bisa nyelametkeun kanu di penjara eta kitu. Anu di penjara anak teu salah Nabi Yusuf bisa nyelametkeun. Bisa ngabela kanu sarua di penjara. Dan Nabi Yusuf di penjara oge fitnah teu boga salah. Rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'una ilayhi. Aku lebih suka di penjara daripada ikut kelakuan mereka. Gitu. Jadi lamun ayeuna lamun di penjara teu boga salah, Nabi Yusuf di penjara teu boga salah. Ulah aneh gitu. Da aturan pemerintah mah teu salah. Nu salah nama oknumna. Mudah-mudahan kita ada umur sampai Ramadan akan datang. Amin. Jangan ada segelintir ikhwan menanyakan kapan mulai Ramadan dan kapan Lebaran. Kita punya NKRI, baca tanbih. SMS ratusan kiai berikut di mana di Jawa itu. SMS kapan Lebaran? Dengan siapa ini maaf kata saya. Saya Ikhwan dari Jawa. Oh kalau Ikhwan atuh baca tanbih. Jangan nanya lagi. Mudah-mudahan panjang umur sampai Ramadan akan datang. Ikhwan TKN Pondok Pesantren Suryalaya jangan bertanya kepada siapapun kapan mulai puasa dan kapan Lebaran. Ikut pemerintah titik. Gitu, taat ke agama dan gitu, ulah legeng. Sebab cari orang pintar tidak akan ada sepintar orang yang ada di pemerintah. Sekaya-kayanya orang tidak akan sekaya pemerintah. Apalagi di pemerintahan negara, di negara Republik Indonesia ada yang paling soleh pun ada di situ. Di sini juga ada kan paling soleh. Amin. Sama dikir dengan kita. Enggak beda. Kata pengusaha juga. Nabi dikirnya yang ini. Kita yang ini. Nabi rukun imannya 6, rukun Islam 5, rukun ihsan 1. Kita juga itu, cuman bedanya kalau Nabi mah terus padahal Nabi juga terus jadi semakin mencorong, semakin cahayaan semakin meningkat, meninggi gitu, menerangi semua. Maka disebut Nuril Anwar. Oh. Kalau kita mah semakin melempem. Ya itu tidur teh. Mata diajar saeutik kulem gitu. Saeutik tuang teh nepi ka seubeuh we gitulah. Gitu. Nah, tadi hadisnya diterangkeun bisa anu teh acan nyawalan puasa bulan Syawal masih kena aya nembe tanggal 11 ayeuna teh. Itu masih kena sabarin, masih ada berapa hari lagi. Jadi puasa bulan Syawal itu bisa 6 hari berturut-turut dari tanggal 2 sampai tanggal 8 ya.
tanggal 7 bisa diselang sekarang, boleh nggak apa-apa. Masih ada waktu ya. Masih ada, tenang saja. Sebab puasa setahun itu berat. Dan Nabi pun tidak ngasih contoh puasa setahun. Tidak pernah. Mana hadisnya? Nabi puasa setahun. Tidak ada. Tapi kalau puasa satu Ramadan diteruskan 6 hari bulan Syawal, sama dengan puasa 1 tahun. Nilainya. Kita bersyukur. Orang yang mau berburu Lailatul Qadar, menunggu Lailatul Qadar, menjemput Lailatul Qadar, kita mah enak. Aduh. Datang ke Suryalaya pagi-pagi talqin. Lailatul Qadar apa? Lailah itu malam. Al-Qadar apa? Boleh mulia. Ada yang mengatakan Qadar itu ketetapan. Kenapa malam itu disebut malam mulia? Atau kenapa disebut malam ketetapan? Malah ada Lailatul Qadar itu dirahasiakan. Kenapa dirahasiakan? Karena tidak masih sudah lupa lagi jawabannya. Lamun aya anu nanya kunaon Lailatul Qadar? Kenapa Lailatul Qadar? Kenapa Lailatul Qadar disahkan? Karena tidak gitu. Karena tidak, jadi disengajakan dirahasiakan. Seperti barusan kan rahasia dari sananya. Ada tim mana? Ada sini yang dari Tangerang, tim bola basket nasional, takin dikir tadi cara basket sok sing alus basket nah bawa tim basket ke Suryalaya takin dikir sok bawa petinju ke Suryalaya takin dikir pesilat bawa ke dia takin dikir untuk semua, untuk pengajian untuk umum, khusus untuk umum gitu. Mana kebenaran itu pengajian khusus untuk dikir, itu khusus untuk umum gitu. Siapa? Ya siapa saja yang mau. Mudah-mudahan kita diberikan istiqomah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.